Heiyatoh wa i kwah ka chnong Thadmynri, West Jaintia Hills District u psiah cha ka Elaka Nartiang ha ka 29 tarik uni u bnai, ka Jaintia Hills Autonomous District Council da pynman yalang ko ha yung krehkam yong ka neibynta u ap yei sur ki paidbah wa chong chnong ka Thadmynri. Ha kani ka yalang da emlang u EM wa pait ka chnat political u F Bareh, u B Muli, Deputy Secretary JHADC, ka Administrative Officer JHADC ka R Syiemlieh, ka Law Officer ka S Lyngdoh, u Daloi yong ka Elaka Nartiang wa u Daloi ka Elaka Nongjngi, ki paidbah ka chnong Thadmynri, kamjooh leh kiwa yakhmat ka Raij Namdong, u Waheh Chnong Namdong A wa Namdong B, kiwa em na ka liang wa pyrchah yei kwah ka chnong Thadmynri u psiah cha ka Elaka Nartiang. Ha ka yalang wa pynlai da u EM ka chnat political, u caretaker ka chnong Thadmynri u Wel Bareh, kamjooh ki paidbah ka chnong da pynsngew ki yei kwah u psiah cha ka Elaka Nartiang, deiwa pynchong yurim na ki kot ki sla ki muput, kamjooh ong kiwa hei yah luti u Daloi warim wa da khlad noh, ong u ya kiwa ka Thadmynri hap ko cha ka Elaka Nartiang. Neiliang ka Raij Namdong, u Waheh Chnong ka Namdong A wa Namdong B kiwa em na ka liang pyrchah leh, da pynsngew ki ya ka yurim wa pyrchah ki, lyngba ki kot ki sla hi wa kamjooh i lai luti naduh warim ong kiwa hap ka Thadmynri cha ka Elaka Nongjngi, kamwa hap lang hi ki. Heijooh i por kiwa em na ka liang pyrchah da pynbat ki leh yei rukom krehkam ka JHADC, kamjooh ya ki sahep deiwa ong man ki kam kiwa kohnguh hi eh ya ki yi ra ki yi, najrong wa ong ki leh ka JHADC hap ko wow bah khlieh lada jia mih i kulmar i umsnam, heiyatoh kani ka kam lada jia mih i rai wa bakla. Da yoh leh i klam na u Daloi ka Elaka Nartiang u Salong Lamare wa na u Daloi ka Elaka Nongjngi u Copious Daw. Hadien wa ki ar liang dep e ki yei klam wei pynyoo jar jer ki yurim, ki sahep ka JHADC wa kynthup naduh ka Administrative Officer, ka Law Officer, da e ki i pynche deiwa ong wow pynbat ya ki kam kiwa kreh wa man kiwa kohnguh hi eh ya kiwi man i wym ye u pdiang, neibhah wa ki kreh ki yei kam deiwa bud ryntih ya ki kyndon ka council, wei ym em ye ki leh u lai lait na ki kyndon, ne wow kap beit sak, chei wa kut khlem da lai kawi pa kawi ka kyndon. Neitei daw ong kiwa da khut pynman leh ya kani ka yalang yow ap u sngew yei sur na waroh ar liang, wei wow chong bichar. Ka Law Officer da pynche haroh ko wa kani ka kam yong ka chnong Thadmynri toh kawa da sah teiñ 4 snem nachwa, wei ymtoh kawa da leh chong chit hi eh syndet syndet kamwa da pynbat, tangwa da poi ko leh wat cha ka High Court. Wei hajrong ka notification wa ka JHADC da pyndam ko heiyatoh wa ka mukotduma ka chnong Thadmynri, ong ko wa da leh deiwa mynjur hi ka High Court, itæ toh dei thmu u pynman takit thymme biang, na wa sdang dei wow ap u sngew na waroh ar liang, khnang yow hun ki paidbah, ymtoh wa sait kti ka JHADC hakhmat ka yung bichar. Kamtæ hadien wa ka Thadmynri da phah kot biang ko neiliang ka Administrative Officer, sngew emkam ko wow pyntikna chwa ya ka chithi wa da wan pan psiah cha ka Elaka Nartiang, ym wow pynbat wym bien i u ap u sngew ya ki chithi wa phah ki Daloi ki Waheh Raij, ne ki chithi na ki Waheh Chnong ka Namdong, tangwa nyngkong hi toh u ap chwa ya ka chithi kiwa ujor, da pynche ka Law Officer. Da ong haroh ko wa kani dang man i sdang donhi, wei ym pu tip mynnu u kut, wei neiliang ka JHADC chimkhia ko u kreh neibynta i bha yong waroh lang, deiwa lai katkam ka aiñ yong ka council yow bichar bniah la chong hok hi mo ya ka Thadmynri u yoh ko yeiwa pan ki. Hapyrdi i lai luti ong ko la dang emkam biang u khut yachem ne pan dei thoh, namo deiwa lai hiar cha ka chnong yow ap yei sur u wa bun wa lang leh daw pyntip ki chwa wow yoh ya ka rai wa khatduh. Wei ka yi ka rai wa mih na ka District Council hadien wa da dep lai ko kyndon pa kyndon, ki wym hun wan ye ki u mih chakhmat wow ujor cha ka EC ne cha ka High Court, tang wow ong wan dei ya umsnam, ymtoh iwa chong nia, ne poi cheiwon cheiwon leh, pynkut ka Law Officer ka S Lyngdoh. Na ki liang yong nga kam waheh chnong Namdong B, dap di mynsiem u sñiawkhia. Hadooh kattæ kattæ, dei wym poi pyrkhat, dei wym em u tip chi i ki chnong Namdong B leh wa u em kam kini ki jait kam hapoh yong ka raij, ne hapoh yong ka elaka ka yong i. Dei u burom jan ki officer, ymtoh kam ki wi ki wi ki MDC kum em kyrdan, yoh bai kreh. Ki officer jan ku da nang da start ku da pass ki decree. I leh em puræ bi di kot mo, i ka respond, kawei i jubab i. Hode phi pan, noh e phi ka bo phi ka chapoh chang chapoh, noh phi ka chapoh spin mo. I ka jubab khnang yoh tip i leh pan bi i da jubab i. Ym tip, kynsan kynsan. Mih sa kawi ka chithi yong i copy cha iwa u lai pynman dorbar ha chnong Thadmynri ha ka 25 tarik. Ki yi kini ki kam kini waroh. Ku jia mo ku yoh phylla ya ka officer ku chong ni council wa u man kamni rukom, wa saw sarom. Kat ka JHADC ko da em kitæ ki, u pait ya khyndaw ka jooh, pynneh pynsah ya khyndaw ka jooh, ka chongsuk chongsaiñ. Mut u leh ki kam kitu kum em puræ puthi. Bad kynsan kynsan ha ka 25 tarik da em ka jingkulmar ha Namdong. Bad syndet syndet da ni yan ko pynman 29 tarik. Ym em por, ym em sngi. Dei kat katni kit khia, hawa ka land holding leh i 2 snem 3 snem lam yoh i. Kat i kani kit khia du katni. Tæ nga dei u burom chwa poi cha ki bynta. Da dep i kani ka jingthoh. Ntu di cha ka office da i o. Nga kwah leh wa u pait phi ya kani. Na ka liang yong ka District Council da withdraw ko ya kani ka case, da em u file ka case, da em kani ka jingyaknieh pud knieh sam da poi ka court. Bad na ka liang District Council da withdraw ko ya kani notification da mih kani number JHADC/Pol/33/2014/20, date 7 October 2020. Bad na ka liang yong ka court da pynmih kani ka order wa ha 16 tarik bnai 12 snem 2020. Dei u burom, hei ti por boi man i or kiwi. Tæ jan manda rap da kiwi tæ wan, ki wan kreh, wan kat ni dei u burom. Jan phi hap pait phi kita ki file ki mynchwa le. Em hoi u e ki file tu khlem pait. Hoi toh wa ni ka case, ko em case hadooh katni. Wa ka Namdong A, wa ka Thadmynri. Tæ lada phi kwah phi appeal. Nga sñiaw ymtoh de ni luti appeal phi kamni, ya awi ki bru. Appeal da kwah phi appeal, appeal phi ya sa court. Kani order nga court da mih. Dei burom sñiawbha da e phi sñiawbha puræ katu. Mo, lada kani myntu rai phi. Yow wan tu pan phi ka majority ni Thadmynri. Mynta di e phi, to da pynmih phi chong Thadmynri la ki snar tiang. Yi u kwit u ba. Yi u pait ya ki la jia awi awram. Mynsoo mynsnam mynstep mynkawi. Ha, MDC wi chong mynstep wi da wi. Ki officer ye ki chin da wi chu wi. Ka khyndaw ka chiap, ko ne hita chirta. Yi u pait ki yow yow. Phi Thadmynri dei burom. Mynstep mynkawi chong sah phi tai boi mih um snam. Da e ste ka elaka Nartiang. U lai phi Nartiang. Tang khyndaw chiap hi yong i tam toh yong elaka Nartiang. Wa e ka Nartiang ho e phi chong heini ne. Ka raij Namdong, ka Namdong e chong hei tai. Manda heh, manda sait. Wi pynah wi kuni ka bei, mhoi. Tæ nga dei burom ya ka office. Ham chah yalam bakla. Khamtam ni ka officer, ham chah yalam bakla, hawar, hawar. Lada ngait phi le, ka tulop yoh ai phi. Lam ngait phi le, ka tulop yoh ai phi. Bad kani hangkat kani kani kyrduh. Ka poh District Council ym yoh tulop. Hynrei dang chah pynbor bad ha ki bit wan mo. Em ka jingpynbor mo sel det kani. Tang nga mem pyrchah i wan wan. Bad i burom du Dolloi pyrkhat ar ngut. Pynbait chwa u pud u sam yong ka elaka. Manda bait u pud elaka, kita ki chnong, ki Thadmynri ym boi pan phi. La toh u hap Nartiang pynalai phi. Bad la toh ki bynta ki bun ki chnong u hap hapoh ka Raij Namdong. La toh u hap Nartiang, im em sñiaw phær i. Hynrei dei burom ya ka office. Dei burom ya ma u in charge ya ka political. Lai ka kam ka luti, nang bynta ka hok ka long bru man bru. Ham jooh pynemkam bakla ya i bor. Ka India toh ka democracy. Bad ka state Meghalaya toh ka democracy. I leh hapoh ka JHADC, ha ka JHADC. U synchar donbor i mo. Kwah iwa ka JHADC, ki em heini ki officer, ki nongmihkhmat, ki u paidbah da jied u. Yow wanrah i chongsuk chongsaiñ. Yow wanrah i, yow pynbha pynmiat i khyndaw ka chiap. Yow dam u pynmih kulmar i pra jan chnong jan thaw. Da i em i, myntu ka jingkyntur pud i, pun ha ki kyntur pud i pra chnong pra thaw. Mo? Hynrei i na ka por cha ka por ju report i cha ki ju heh chnong, ju report i cha ki Dolloi, yow pynbait kita jingawra yong i. Mo, hynrei kam kani man, ko i direction bait na ka District Council. Ym tip i yong thaw bha chong dang i bru, i yong thaw i, i tai, wa em hei tai. U e phi kamni da ka majority nga kyrpad o. Da e phi. U ma, ym slem da kut, boi man de. Da man u ma le, ym ye u bah khlieh itæ. Bad u CM. Da em u hei tæ u CM le. Boi por ra poi u rem. Bad i Thadmynri chong sah phi yow roh chirta hei tai. Dei u burom. Yi u kit u bah, yi u yoh ita, i la yap i mi la i u la, ntoh u ki MDC, ntoh ni officer u la, i u la. I u phi u ya la, kam ju ya la. Tæ dei u burom ya phi. Lai da ka luti ko miat ko bha, na ka bynta ka burom yong ka chnong ka thaw, na bynta ka burom yong ka elaka, bad na bynta ka chongsuk ka chongsaiñ. Chim ya kani, pynbait u pud pud u sam yong ka elaka. Manda bai u pud u sam ka elaka, lada toh ka Namdong-B, ka Namdong-A, ba waroh ka Raij Namdong mat ka, u mat ka cha ka Nartiang le, i mem pyrchah i tæ. Pynbait u pud u sam yong ka elaka. Dei u burom, kam ya ki officer khamtam. Pynemkam dei hok, kreh dei hok, yoh phi ka ham chah yalam bakla. Bad sñiawbha pait le e kani ka notification tang du wa tip hi puræ heini da e ka cha phi. Sñiawbha pynemkam kani, bad da kwah ki move chakhmat. Le da kwah ki wow lai chakhmat, sñiawbha ye ki appeal cha court. Bad hadien myntu le phi rai phi dei bor le chong phi, la sñiaw phi wa ye phi wa u bah khlieh. Bad dei u burom, kani chwa chong. Khamtam chnong Thadmynri le. U kylla thiah u kylla dang u lai da ka luti. Mo kwah rah i wow lai cha Nartiang. Man poi phi elaka Nartiang, yow yoh phi. Im phi kamtu, rep phi kamtu hi. Rep suru, rep sing phi kam ju hi. La ya la hep phi kam ju hi. Ne phi poi elaka Nartiang le. Ti ju hi man phi. Ym yoh phi ki tu khyndaw. Pynemkam ym yoh phi ong phi nalai phi na cha Nartiang. Yoh yoh phi duai ka dong ngai, u kne cha Namdong, u kne cha Namdong, ym yoh. Mo, tæ da. Lai de luti u bha, bad di burom i phi ka ar Dolloi ar ngut. Pynbait u pud u sam, manda bait u pud u sam, Thadmynri ym duk ko ari, la toh ka su toh ngat ka le da ngat hi ko. Tæ tæ wa emkam. Kynmoo ye ki, kitu ki jingthoh wa wan na song le, da bun sien. Hynrei tang kitu ym pu dep, da poi cha ka wi ka agenda. Itæ daw, kani ka yung, toh ka yung wow pait na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka khyndaw ka chiap, bad na ka bynta imlang ka sahlang, bad na ka bynta ye ki nongkreh, ye ki em na ka wi ka por, ka wi ki nongmihkhmat, ye ki chong wi ka wi ka por. Ym tip phi ba i daw chong i. Tæ daw mut, sñiawbha burom, bad synchar, le deiwa tip bru tip blai, khublei chibun. Hawi toh wa kani ka sngi wa da sah khut ni sngi wan e jingklam biang ya kani. Katkum ka phang wa da ka daw le tu tang toh jingkwah yong ki Thadmynri u lai cha ka elaka Nartiang. Katæ toh ka point. Hawi toh wa ini bynta na liang yong nga sñiaw mat. Kwah pynlyngngoh i ya katæ ka jingpan yong ki u lai cha ka elaka Nartiang. Hachwa ini u poi ti bynta, ka jep kwah u e i phang phrang, wei toh ini. Ya ka chnong Namdong-A, hachwa u snem 1971, ka chnong Namdong-A da em ko. Hadien 1971, 72, 73 da sdang ya ka Raij Namdong. Ha kini ki snem, da buh ya ka Raij Namdong, ya ka chnong Thadmynri em ka hapoh ka Raij Namdong, bad hapoh ka elaka Nongjngi. Mem em ka chibun chibun hapoh ka Raij, ha ka elaka Nartiang. Mem le ka wi le ka jingthoh kwah u Dolloi Nartiang u recommend u ya ka Thadmynri hei pyrtuit yong ka elaka Nartiang. Waroh ki kot ki sla toh u recommend hi, du Dolloi Nongjngi donhi ki. La toh ki bata, la toh ki kot ki sla, la toh ki land holding, la toh ki won ki won le, toh u recommend hi ki, toh u Dolloi Nongjngi. Kamon hadooh kini ki snem, hadooh u snem 1900, hadooh u snem 2021, 22 donhi, mih noh kani u khubor kam kani, wa ki Thadmynri u lai li pan ki la ki elaka Nartiang, i u lai biang ki cha phi. Katæ toh ka pynlyngngoh. Ha waroh kini ki snem ba dep chadien, inu sign kot i ki, inu recommend i ki, inu pyntoh pynbiang i ki. Kani toh kwah, kwah pynsñiaw heini. Tæ ka rukom tæ, la liang nga la kwah ong heini por. Sep kiwa em burom, phi kwah pait ya ka district yong i. Lei mynta ini kam, ko mih kini ki jingkarum karam. Nga ong du kawi donhi. Lada la liang yong ka district hi, lai bakla phi, bichar kulmar phi, khlem da pait bniah i ki kot ki sla, khlem da pait bniah i ka nongrim, khlem da pait bniah i ka hok ka kynti, khlem pep nang mih ki jingum snam. Ba nang mih le ki jingkarum karam phi tai, um dap, um ong ini. Tæ kat tæ nga buh ki jingkyrpad, di burom ya kiwa toh pait la ka office. Sñiawbha pait di miet. Sñiawbha pait di miet. Da chwa u lai kini ki Thadmynri cha ka elaka Nartiang pan ki. Kawa da klam u katikar ka tini, u secretary ki da klam u jingrukom hi. I ba phang la di tæ lai yong ki. I lai ki, ki bru lai. Tangwa i la tu khyndaw ka jep, ka thaw ka phaw, ka tu ka lung ka pdeng, ka deiñ ka praw, ham leh kulmar. Nga buh ini wa phi. Ham leh kulmar. I tæ lai ti im khang i lai. Ki bru. Tang li mynta wan tu ka thaw ka phaw tu u neh ko. Kat ka mut to u neh ka la du machwa. Kani nga buh ini. Sa kawi ni wan. Ko phylla wan. Chwa sdang ka meeting. Ko ong phi rah kti. Tæ ong phi rah kti da hap buh madan. Yow i phi walang. Wa ka Thadmynri. Wa ka Raij Namdong waroh ka phi chwa. Pu buari elaka Nongjngi. Nga mut ong tæ. Yow ya buh madan. Katkum wa kwah la liang ka office, i sket ong phi lai ha Thadmynri. Tangwa ka wi ko pynlyngngoh nga heini. Ong phi lai ha Thadmynri. Lei mynta ka Thadmynri, ong phi sñiawbha pynlum paidbah. Lei mynta ka Raij Namdong na wan ham ya paidbah. Lei mynta ka chnong Namdong i ham ya paidbah. Inu wa ka jingmut kani. Katæ leh ka pynlyngngoh i la yong ka office. Wa sñiaw ban bit bha. Tæ kamwa na ka long hei chnong yong ka Namdong B. Lada kam ini rukom man kitæ ki nongsynchar yong ka district yong i. Tip chun yalam yam re. Katæ toh. Tæ ka burom i phi ki nongyalam yong i. Hei chi por yong i em sat ya yong i. Ki saheb yong iwa em ini por. Nga leh ban i ju i kyntien ong nga. Laliang kini waroh hi, i kti ki Dolloi waroh arngut pynbait tikna chwa u pud u sam. Manda bait u pud u sam ym phær, nga leh ong ju. Ka chu em i leh. Deiwa da bait u pud u sam de, i mong i leh ngat kitu stu, leh ngat kitu stu, katæ song ha kini arngut. Katæ ko mut ong, pynkut i chwa ong ini kyntien ini. Ha ka 27 tarik yong u bnai August, da dep i song ki Dolloi arngut ha yung Dolloi Nartiang. Nga i ju ki tit kalam, ong pait kani waroh song ka bor yong phi arngut donhi. Chwa u lai li pynbait i ka pud ka sam. Ong song ka bor phi arngut, phi u pynbait. Manda dep phi pynbait, im em di sñiaw i wan chiwan chiwan. Ma hap hi elaka Nartiang la hoi, la hap hi elaka Nongjngi la hoi, ma MAC Sliamatang la hoi hi, i leh dang hoi. Chong ki jingrai phi arngut, nga ong ki waroh arngut. Ha kamra yong u Dolloi Nartiang i song i. Tæ di pynbait tarik ha kitu ka sngi, 27, di bu tarik, 12 tarik, ha ka 2 tarik, 2 tarik toh u lai cha spot. Di lai lang waroh ar Dolloi. Da sdang i la du sdang ka elaka Nongjngi Nartiang, lai tymbu stu sawa. Man poi ko pynlyngngoh wan, mari poi ni ksa sang um khon, wan i pai ba hur. Heipor wa kut i, tu man i kut i. Ha yung yong Dolloi hi, oi pynbait san chiliang i lai. I leh ki elaka Nongjngi da lai kamtæ. Wei song Namdong B wa nga, secretary. Da lai tæ ka jur, ko man poi ti mi bai ba rew. Kan ba ko man kam phutu. Ka tu leh pynlyngngoh i man hi jur kom. Da la man kam tu chun yalam ki khon ki nat yong i. Chun yalam ki pait nongchong chnong i. Chun yalam ki ka elaka yong i. Tæ ka rukom tæ hini por wan ong, bu u biang sijip sing ki jingkyrpad. Lei mynta yong ki nongchong chnong i waroh hi. Khamtam ki Dolloi arngut. I kti biang cha phi, laliang ka District Council. I kti kiwa pynbait tikna ki pud ki sam, hei rukom wa toh. Hadien wa de ki pynbait. Yow wan wi i ki jingtip ku tikna. Pait kini ki chnong ka da step, ki chnong da biang katæ. Im kwah i ong u tukla ri wan i wan. Tæ ka jingkwah yong ki Thadmynri, tang na ka daw ka jingkwah rhah donhi. Nga ong bait wa sia. Ka jingkwah rhah yong ki donhi, tæ li pan du lai cha ka elaka Nartiang. Tæ nga ong i kini Dolloi, kam na kalam Dolloi Nartiang, tæ ni ong i da pait kat kum ki pillar, mo? La du mishwa la mishwa. Ka elaka Nongjngi la pait kat kum ya, kat kum em ka map. Tæ kat kum em ka map, phai pait tæ. Di tæ leh dia kalam i ha yung Dolloi Nartiang hi, ong pait kini waroh arliang, pait kini waroh artylli kini. Tæ da man hi tæ rukom leh, chong ka phi arngut pynbait. Kani ka map, kani ka pillar. Tæ hapyrdi kini toh u mai tæ phiah ka mar pyrdi ni biang. Man ji sñiaw i tæ. Katæ toh ka jingklam. Tæ ka rukom kamni wan. Wa sñiaw lyngngoh chwa song ong kamni. Laliang yong phi, pynpud ong ini kyntien. Dei wa toh ini kam hi, la lai hi di bynta. Wa, da ka liang ka office hi. Chim khia ka tang kam ini kam putia matia. Kam ini kam yong ki elaka hi. I leh ym chim khia lang kat kiti ki jingawri awra spot border. Ka jingawri Khanduli, ka jingawri Pangak, ka jingawri Pyrtu Mukroh. I leh chim khia kam kitæ ro. Ni mynta ka wi ka chnong ka kani chim khia i, wa pynsih. Tæ nga ong ka mo ong i phi, wa khadduh duh ong. Lada la liang ka office ym lai bha phi, ym bait tikna phi. I phi leh ki kamni. Ki Dolloi arngut nai kulmar, khamtam ka Thadmynri wa ka Raid Namdong hitai. Ntu bun ka jam step bun. Itæ kitæ nong. Tæ kani u ko pyrdi phi, di u burom yow. Chairman, ya, sep i waroh. Ham chah yalam bakla, ni ham chah control tang wi arngut, ham man ki ñiang kohnguh. La man ñiang kohnguh phi, na suk jur District Council. Nga kwah u pynche halor jingklam yong ki waheh mynchwa. Kani ka kam, ka kali pud i, kali elaka i toh de ko dang ni nang ni. Chwa yoh i state, chwa lai rut ka ri yong i, ri India yong i, chwa man council. Ha kani ka map da chikdar thoh kani ri boundary between elaka Nartiang and elaka Nongjngi. Ha 1901. Tæ kani ka kam toh dir, na kani ka sien nong phi toh pynbait i nadooh 2021. Kani, 100 snem mynchwa. 100 snem da tam mynchwa da em ki jingpynbait hapdeng yong kini ki ar elaka. Na liang wa em ini tang pha yong pu em, ta ki jingpynbait da em. Tæ da chikdar bha ini ka map wa ki pud pillar wa da buh ki waheh. Nadooh Tahar hadooh cha Luti Bhoi ong ki. Toh ki elaka Nartiang ka tæ por chadooh cha Bhoi cha Assam chitai ka juk synchar ki. Ju wan krong khajana kini tai tæ por. Tæ ha uni u 1901 da pynbait ki ya kani ka map da chikdar hi pynkdaw ki hini. Wa da sign ya hini da u u Deputy Herbert, u D Herbert, heitæ i por toh u Deputy Commissioner ka thaiñ yong i. Tæ ka tarik leh malu mala da booh ki heini, 11 tarik November, 1901. Tæ kani ka kam kamwa ong phi, ki kot ki sla wa mih hadien yong kani. Kamwa boon kini ki waheh da ong kiwa ka council da boon ki approve ki patta leh dei land holding cha ka elaka Nongjngi. Tæ nga kawi jingkylli kwah bood ka cha ka council wa chwa pynskhem kini thaw cha ka elaka Nongjngi. Cha ka elaka toh kini thaw da man kiwa da pynbait mo heitæ i por. Tangwa cha ka elaka Nartiang ym yoh copy ki da kawi, da kawon ka boundary da e cha ka elaka Nartiang wa ka Nongjngi. Tæ nga heini por kam ong u heh raij ong Raij Namdong tene da phah ki council i u ya chong i elaka Nartiang, elaka Nongjngi. Tæ da pynbait i ka tarik da lai pait. Tæ da lah i li pait katæ ki pillar wa da booh ki waheh. Tangwa u Dolloi Nongjngi heitæ i por lai u steng duty heh tæ luwan ki. Ym em pyndep ki kamram toh u pyndep kam da phah ka office. Tæ ka daw e ki dang tu ong ki ya kiwa ya ki Nartiang ki paidbhur. Tæ phi ha ka jingpynbait i hapoh katæ ka meeting u lai i san ngut na ki raij lane na Nartiang, tangwa man lap, man ba poi ha ki chnong ki chnong ki rap ki tari chnong i. Tæ even ka chnong iwa hap ka Kseh Rynchang tæ da pyntip cha ki. Ong dang ban i kamtæ kamtæ ki manda dep hi tæ ka Kseh Rynchang ki da dam hi ki lai. Tæ manda poi i chaw tæ uwi u mo kham wa kyrpang bha u mo. Wa e luti wa pan u Dolloi Nongjngi heitæ i por. Na u Dolloi Sliang Myntang wa u Dolloi Nartiang. Toh wa kut ha katæ ka bynta i phi wa khang lad ki ya u elaka Nongjngi yoh de u lai cha katæ ka thaiñ yong u, thaiñ Bhoi stai. Toh heitæ i por por synchar ki Dolloi. Toh boon sien nu cha ki kap chiliang cha ka pud yong ki, khlem da tip. Tæ heitæ i por kam juk khana pateng, khana ki waheh. Ong ki heini u Mosmai wa yeiñ heitæ halamet. Halamet, ong uni u Mosmai wa yeiñ u da mynta u e luti ki ya u Dolloi Nongjngi u lai cha ta chiliang ya u cha ta Bhoi. Tæ ha tu sngi wa lai i, di ski lang hi u Dolloi Nongjngi, u Dolloi Sliang Myntang, u Dolloi Nartiang. Wi du la chon hi itæ wa lai hi i thaw. Tæ wa phi kini ki pud ki sam wa da booh ki waheh mynchwa, da skhem bha ki hadooh katæ katæ ma phi. 1901 draw ki ka map, ha u 1906 wan pynyoo ki da ki pillar. Toh ha ka map boon sien boi ym chem luti u lai, tæ booh noh da ki pillar. Nadooh tahar ter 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 poi ba ki chat dooh cha luti Bhoi stai. Tæ ka ong pait heini ka map. Kini ki bru ong phi ka Kwah Rhah, nongtu ong phi ki Thadmynri ka Kwah Rhah. Tæ kat hei jingpait yong i heini ka map, tæ ki hap skhet ki ha ka elaka Nartiang. Tæ ka council ban ka yong i kini ka council em burom bai wa establish ki ka Lambakla 1964. Tæ tip ka hani dur pynskhem bi ka elaka Nongjngi toh ka Thadmynri hap ka cha ki khlem da pait kani ka map kiwa rim. Tæ even yeiñ i ha ka nongrim wa kyrpad i ka council, sñiawbha pait bha ha ri miet uni u boundary u da booh da u Deputy Commissioner heitæ i por. Chiwon ka daw, tæ yoh poi cha ka jingsuk jingsaiñ. Tæ lai cha ha, spot lai cha spah sien chule, lym pait i kini ki map kiwa da booh chwa kiwa rim tæ ym poi chiwon chiwon. Tæ lang phi, hadooh katni leh, ka elaka Nongjngi hi ka yeiñ ki ha kot ki sla, i la yeiñ ha kot ki sla. Ki kot ki sla u pait chwa kiwa rim tam, yow lai chakhmat. Toh kani nadooh 1901. Tæ nga na ka liang yong nga, man e burom ya council, u pynbait ya i smat smat ya kani bynta, lait poi kam kitæ ki ong, em kitu ong, yu ba khlei phi ma sem kawi. Tæ kam katæ ka ktien wa klam ki hi ta sñiaw man hakhmat ka office wa em burom ka pynskhem di ka hyndaw ka chiap. Ym em bit u ri ko. Tæ phi le, phi hap chimkhia phi i kitu ki bru klam i chu kyntien. Lada ki leh ki kamtæ, tæ i da counter i ki. I le toh ko chong kli kti ka mong phi tæ mut. Ko da dat ka bru i thon di u cha. Tæ phi hap chimkhia phi kam ki office wa em burom yong ka jhat u pynbait kloi ini bynta yow poi ka chong suk chong saiñ. Tæ pait phi ha ini ka map kam submit cha phi. Ha uni u rit Mawkhnang i da yeiñ i tæ yong phi ini u rit Mawkhnang toh turning point yong ka elaka Nartiang. Kini kut elaka Sliang Myntang wa elaka Nartiang mo. Tæ leini wan ka da boi ter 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 uni u boundary yong u Deputy Commissioner u, tæ ka da che bha u hini khana phi ka Namdong tæ ka lai hi ka chitai, chibynta, Tang ter ter manda kut chita cha Bhoi, ka Thanbri ka da wan ka chini. I yow i na liang elaka i di skhem ba i man kani ka map wa ryngkat kata ki pillar bo ki waheh, i ri syntong ba i ki. Tæ chong ha ka office yong phi, kat tang smat phi u pynbai i, kat tæ yow chong suk chong sai hapoh elaka. Tæ ini ktien ka jep, khublei chibun, khublei chijan mo. Chini i klam ya ka jingsakhiat, ka jinglalti yong i toh lai di wa chi ka sngi bnai ma. Da ko wa ya wan lang hi wa u Pat Loi Nongjngi ki dang em ngi, wat ngi secretary yong elaka Nongjngi la em hi ki, i Pa Pator Tymmen la em hi ki, da na liang u Pat Loi yong ka Nartiang la em de ki. Da kata ka sngi u ya lai, toh ya lai ka di sngi hi. Da u New Moohbhoi la da la chon dur ki u, ryngkat wa ki bru na ka office. Ka luti ko lai situ Mynkhen la da chon dur ki ka. U New Moosoh la da chon dur ki u. Ka Mynkoi le Daloi la da chon dur ki ka. Toh chirup ki lai ngi. Da hadien katu jing ya lai yong ki chirup. Da mut da submit ki ya ki kot ki sla cha office. Da i na liang ka chnong Thadmynri la. Ong phi ya kat kam lai lai muput. Ka Thadmynri toh 100% hapoh elaka Nartiang. Ni tæ daw mun ki paidbah waroh ki dia sign kti ki hitu, bad da submit cha office, wow bichar ki, kat kam kitu ki put ki sam. Tæ hadien wa ka office da bichar bniah wa ki kot ki sla, dep mi tæ da rai kiwa ka Thadmynri pait na Daloi Nartiang. Tæ Daloi Nartiang ti pa da thung heh chnong wa Thadmynri. Tæ hadien da thung heh chnong Daloi Nartiang Thadmynri, tæ ujor wan na ki Namdong wan ong ki na wa bichar ki District Council, ya ki kot ki sla, ong ha wa bichar ki District Council ya ki kot ki sla, ne ong leh ki ka hearing. Katæ toh i TV wa wan ni tai na High Court. Tæ phah ki ni tai na High Court ka kam khana ki i hitu toh, ka High Court em kam phah ki District Council ya leh nu ka ya ka public hearing ka Thadmynri. Tæ mynda mun ka office leh i tæ wan, tæ ko ki Namdong wan ong ki na, i leh hearing ngan ti, khlem lan ti, i pait ti ki put ki sam. Kita tæ pait tæ. Tæ mynda mun ka office pynbai i jingsakhiat, ka lain pynden nang plang. Siwa bun phi daw mi ka jingkhnang Thadmynri. Tæ kam office nga sñiaw man syrkha sa klam ni Namdong. Hawa ka office mut ku leh i bha. Pait myntu nga plang hini. Office da i kot ko i ka Thadmynri. Wa ha ka 25 tarik da wan leh kita ka hearing ngat kam phah ka court. Hynrei katwa ka Namdong wan, ki bai chnong ki bai thaw wan ki, yang ni chluti sngkeiñ. Ni bynta ya phi ka office. Tæ i TV wa ka office wan ni bynta ka bha ka miat, wan ka office ni bynta i miat suk, chnong thaw yong i. Tæ ka Namdong ki bai chnong yow pakhang i tæ. Tæ i lem da phi ka Namdong hawa kat tu ya Thadmynri, cha tu masi na ka por cha por, nang ka juk bai chnong phi u kdong ya tæ ka tu. I leh i ka office man pynjah burom phi. Tæ ka tu toh ka wi ka jingpynjah burom ka Namdong ya ka office. Kamwa da phah ka court na tai wan bichar wa ya ka tæ ka suk ka saiñ ya chnong thaw. I sa na ka liang yong i hi tæ mon kam ka office. Tæ toh lada ong ki na u lai biang sa jisen na spot la lai. Tang ki mu put dem toh ki mu bei. Kam ong ni wa Namdong na. Toh mu bhoi om hok ser chang. Lada mu bhoi om hok ser chang, tæ ka dai ka seh la mang mu kon tu ros ki yong Nongjngi bia. Katæ toh 100% toh ka jingpynroh. Mu bhoi om hajan Mynkhen. Wan na katæ mu, nu tæ mu bhoi wan, se katæ luti lai bhoi ha Mynkhen. Kat kam katæ pillar ku dia pait ki kat kam mam. Lada kwah ki kam tæ, tæ la sisen sa. Ma sisen de phi katæ wi la spot, de bichar, de brai. Tæ kwah ki la hearing, de kwah ki la hearing la khang lat, khang lat dang ki. Tæ jan na liang office nga jan sñiaw tu ki tæ. Ka District Council ya katu ka notification neibhah wa iti por wa em ka jingwit heini heitai bad ym em leh i katkam office procedure. Hynrei kattæ wan da bud i ya ka jingpyntha wa yoh i naneiñ na court. Katkam tæ da lai i katkam ki office procedure. Bad kamjooh leh da phah i ya ki ar Dolloi wow leh ki ya kata ka, ki pynbait ki u pud u sam. Ymtoh dang ini. Nadooh mynchwa da jooh pynthah i ya ki Dolloi, ymtoh du ar Dolloi, hynrei waroh ki Dolloi ki em hapoh ka West wa ka East Jaintia. Yow pynbait ki ya u boundary yong ki neibhah ni por chi por mih ka jingyaleh, mih ka jingyawi awra toh dei mynta u pud. Hynrei hawa da phah i ya ki Dolloi, ym ye ki pynbait. Tæ i hap lai chakhmat neibhah i leh. Lada yang ma yang i tæ pynbait ki, manu dep ki tæ pynbait yong ki. I kam ka office hap lai katkam ka procedure yong ka office, kyndon pa kyndon. Ym ye i u jait lait ya ka procedure yong ka office, bad sa iwi leh ym ye i u jom i ka conclusion without being heard, without u khut i phi ne ka sngi ini. Leh u khut i phi ne ka sngi leh, yow sñiaw iwa kwah i wanrah i ka jingchongsuk chongsaiñ hapoh ka East wa ka West Jaintia yong i. Ym em kwah i wanrah i ka jingkulmar ha pyrdi ki nongchong chnong yong ka jurisdiction yong ka Jaintia Hills hi waroh kawi. Neitæ daw da khut i phi heini ne leh, yow sñiaw i. Hei jingsakhiat da booh i yow lai i cha Thadmynri. Ymtoh i wow lai cheitai yow knieh i ka katæ ka chnong, yow wanrah i, yow rah i ka na kawi elaka cha kawi elaka. Ym em kwah i ka itæ. Hynrei kwah yow yoo i ka jingsakhiat, yow rah i ka report cha ka EC, EC wow rai, yow toh rai. Ymtoh i wow rai ka. Kata kamtæ, da wan noh ka khubor, cha ki warta, cha kini kitai, da wanrah phi ya kitæ ki khubor kiwa pyndai srom ya ka jahaj. Kani man ko ka pynhiar dor phi ya ka jahaj, bhai leh. Wa toh i kam ka office, i kwah i wanrah ya ka jingbha. Kreh i katkam ka office procedure. Ymtoh iwa man yong kani ko ngu i kamwa ong phi ni. Kata kamtæ mut, itu i kyntien iwa klam phi toh iwa pynjah burom phi ka council phi baroh kawi. Tæ deiwa pan map ya u EM in charge, ym ban si hap klam ini kyntien ni bhai leh. Wa toh wa i bood ya ka office procedure. Itæ na hi ong i phi. I khut i phi ne ka sngi ni leh, yow kwah i sñiaw ya ka jingpynsñiaw yong phi, ka sur yong phi. Yow ye u rah ya kani ka report cha ki bahalor yong i. Tæ dei ni kyntien iwa ka jang. Tæ nga jan da sñiawthooh da che phi, wa toh wa ym em leh i wan i wan without the concern yong ki bahalor yong i. Sñiaw wa ong wa du pynwan, du phi wan chini leh, neibhah kam da tip phi waroh mut i ka office u lai chita cha chnong. Tæ wa ym yoh ki daw kiwa boon, tæ ong ki, tæ doh yap ka hap, ki doh yap ka phi u ya wan chini. Tæ iwa mut u lai nyngkong tæ ym em toh wa ong ya yoh u ya ap ya ka majority lane u ya yoh u ya ñiaw chiliang katæ na. Hynrei kam u ong tæ ne u heh, wa ong i waroh ym neh ini chislem. Na i khih na mo, na ki waheh chnong na mo, na ka office na mo, na ki Dolloi na mo. U Dolloi wa toh i kani ka kam, yow Nartiang, da yoh neibhah wa ka, wa da win, neibhah wa da lap ka jingyap. Tæ kamjooh i waroh di man bru, ym em i mi di wa tikna. Tæ ya ka kam office na kamjooh. Tæ waroh kreh i neibhah i bha. Tæ wa sdang i kani, toh ymtoh u ong phi wa ya chong chit i dooh ya ka Thadmynri na. Lada kamo phi ka ta kani ta jan la 4 snem ka katu ka ka. Ymtoh kawa nin da ni pyndep i sa. Neibhah wa nyngkong awri hi kiwa nem chim khia ki. Tæ ti por ran awri ka Byrto. Tæ ym ye ka u lai hei jooh i por ar ar thaw ta pyndep chiliang chiliang. Tæ hadien 4 snem ni yoh u pynman ya ka hearing, kata la ka u ong i dang toh ka first step. Wa kamwa da wanrah u mang hi o, waheh chnong Namdong, u raij waheh Namdong, u waheh raij Namdong. Wan i u ma ka tu chwa u sdang i ka hearing, ya kani ka meeting yong i, wa toh wa ong u wa ya kani ki notification. Tæ ya halor kani kwah u pynche kajang. Wa katkam da tip phi, wa toh wa kani ka case yong ka Thadmynri da slem em ko. Tæ lai ki leh cha court. Manda poi ha court, tæ ong ka court, ymtoh u withdraw ka District Council. Hynrei withdraw ko ka District Council, ong ko ha ka court, pynmih ka itu notification, wa u withdraw ko ka yow conduct fresh inquiry. Ym em toh wa ong wa sait kti ka District Council na ka court na, wa ym bien ya ko i chim kti na. Hynrei ong ko, kat ong ka court, wa ym em ap phi pyn-ar liang mamla. Tæ ong noh i, tæ yow hun ki paidbah, tæ ap noh i pyn-ar liang mamla, tæ weng chah i katu ka notification warim. Halor katæ ka court ong ko lada bait phi u lai u ap pyn-ar liang, tæ katni tæ la ar liang hi ap lang i ka. Tæ da ya u lai wiang u sdang. Tæ kat wa kamtæ, tæ ki manda e ka court ya kani ka order yong ka, kawa 16 tarik lym bakla, 16 bnai December, wa ong ko wa toh wa dispose. Dispose on the ground, wa toh wa weng i ya u hiar i no sdang. Tæ kat ya u hiar no sdang ki Thadmynri, phah biang ki ka kot, tæ kan tarik itu chani cha ka AO. Wa toh wa ong ko, da weng ka court, tæ yong i ka kam pa em pynbeit, hynrei kat kam yoh jingtip na ka court em kam u Land District Council. Tæ ka office yong ka AO, sñiaw ko yow pyntikna cha nyngkong ya kani ka chithi kawa pan. Ymtoh wa ong, wa toh wa ym em ap i ya ka chithi yong u Dolloi, ym em ap i ka chithi yong ki waheh raij, ym em ap i ka chithi yong ki waheh chnong Namdong. Hynrei wa ong ka nyngkong nongchap ha ka u seiñ jam nyngkong, toh u ap i ya kani ka chithi kawa pan ya kani. Toh u ap i ya kani ki nong ujor, kiwa ong wa toh u i kwah u lai cheitai, lane wa ym em i leh wa ym em ya da ka court u rai, tæ phah biang ka cha phi. Tæ daw ong yow lai kam jooh leh, nei por chei por, wa toh u lai ha spot. Yow ap ya ki paidbah. Yow pyntikna toh i ki paidbah ma, neibhah ymtoh iwa sien nyngkong em kiwa leh da ka signature campaign. Tæ pynpoi kot ya ki cha office. Manda poi ha spot wan, 10 ngut ya ki bru kiwa yeng ki ong ho i kam tu ka kot. Waroh ka chnong ym em ngai. Tæ i yoh leit ya katæ, tæ ong i ban yow wan da ki paidbah neitai, tæ e lai di i na office ar le ngut. Yow pyntikna ya kani ka kot wa toh hi ka Thadmynri waroh ma. Dei u burom du u caretaker wa u secretary kiwa seng pyrtuit mo, wa kit khia neibhah ha office ar ngut kiwa wan. Tæ wanrah ki sa kini ki signature wa bun. Sa kini signature tæ khlem yoh i dei khmat tæ mut bi ka toh signature campaign na sa. Tæ ong yoh pynskhiat ya kani ka kot. Tæ yoh lai kat kam tæ mut i pynman ya kani ha Thadmynri. Tæ ni da wym ye tæ yoh i ka pynman heini. Katæ toh ka step ko nyngkong. Ko aran lo ong kam ong tuni u waheh, ong ma toh hi toh e kti hi Dolloi. Itæ da dep. Ha u December, ya chong ki heini ha office. Ong ki Dolloi hakhmat ki AO, wa toh wa ini i ym ye bad i ka, sñiawbha pynlai na ka office. Tæ myntu lada wa kat wa ong ki kamtæ, tæ da chim kti noh ka office, wa toh wa so ap sa ki kot na kitai ki tre chnong. Tæ u pyntikna yow tip u lai chakhmat. Tæ myntu ym ye sa nang na myntu u rai ya ka jingkut. Ym tip ka ong ya phi myntu mynstep mo ho 2025 mo ho 26 mo dep lam butip. Kam kini da bom toh du kani hearing. Wa hadien du hap lai chu i sa wi ar sien. Tæ u sñiawbha phi u ya krehlang. Kamwa ong mana tini waroh i toh chi yung chi sem dang hi. Pra Pnar tæ, Khasi Pnar waroh i poh Meghalaya. Ym em katæ ka jingisñiawsih. Ya kynthoh iwi iwi ha yung du ya kynthoh. Manda ya chrai, ya sñiawsih pyndap bait. Kamni la ong bait phi ya ka office. Wa man ko, man wa toh wa ki yes sir, man kiwa ap ya ka yi lane wa la bien phi u khih kamni ym duh tulop. Ya katæ ka duh tulop e yoh kiwa toh bait. I khih ini bha ka paidbah. Lada ka paidbah hun ka duh katæ donhi. U ong ko ngo yow ong ki wi ki ar ni tai da. So pynmih kot bait ka nong. Ong bait ka da dep ap i phi pan ar. Tæ hok noh tæ da dep hapoh chi taïaw slem do. Hynrei mem ap ka i tæ na liang wa nang. Tæ ong yow lai kat kam ka luti. Tæ hap phi do yap ya chah lang wi. Boi ymtoh do kani ka kot. Boi do phah do ong biang i, madam che tæ nong. Do ong biang i phi e biang sa tæ jingthoh hi tæ wym che lane. To ya wan biang yow i pynche. Tæ kani ymtoh do ka jingsdang ymtoh hi ko kut le. Hynrei waroh ya krehlang i ni bha i bha i miat yow i chong suk chong saiñ. Tæ yow leit katæ ka yaw ri mi tæ sñiaw pheng ka, sñiaw bit sian ka yaw sa. Ka mon pong de ye, de man bru ka kat ni de ye che hi tæ, de ye klam ka le de biang hi ko. Tæ nga sñiaw bun ki tani ki, wa ong phi wa toh wa ka win ka agenda kani, hynrei kani waroh. Just one whole agenda. That is, yow pynyoh ya ka Thadmynri, yow ap iwa ot ka Thadmynri, yow peit ya ka luti toh nam toh na. Ki Dolloi yong waroh ki elaka pan ar ki toh ki, heini da emlang ki, tæ daw khut i ki yow klam ki la. Kiwa emlang, kiwa sñiaw chitom, neibhah kani ka notification le, khut i ki yow wan phi, yow sñiawthooh phi. Wan ni mem toh u khut i le da wa lai cha Thadmynri le ni du khut heini toh i du yow ap chiliang donhi. Hynrei yow ya emlang phi, yow man phi kam ki sakhi. Wa ka District Council le hi ko deiwa ymtoh u ñiaw chiliang. Uni yow sñiaw pyntikna ini chithi. Halor kani yow puræ i jingthoh kiwa da pan ka office, na ki waheh chnong, na ka Namdong, na ki Raij Namdong, na ki Dolloi, na kini hi ki yong ka Thadmynri. Waroh kitæ do yow pait lang. Hadien katæ lada em kam do yow khut biang lane do pan jingthoh biang. Manda dep katæ yow u poi cha ko ye ni u pynche sa, neibhah wa. La kam ong le e kam e ni ni le, ka kut em hi tæ le lai lai ka sa ki um hun. Mudar myntu le da pynmih ka notification le ni. U ong i ka Thadmynri u lai ka cha A, lane A cha B. Tæ lum hun ki ye tæ, tæ lai ka Thadmynri, lai ka Namdong, lai ka em lai ki cha court sa. I kat i jingtip yong i, iwa khian, tæ yow i kat ki kot e, i kat i jingsñiaw yong i tæ pynmih i ki kot. Hadien ni tæ ki um hun nan, tæ kyrpad i phim toh katæ ka jingyachoh katæ ka um snam katæ por ka chawan chawan. Lai ha court tæ ya appeal lan kat ki um hun. Tæ sñiawbha sñiawthooh wa kani toh um toh wa leh chiliang i lane wa em ka jingpynbor, kani toh dooh synja man ko. Hadien kani, lada em i jing i um sñiawthooh i um chei, do wan biang i. Do lai biang i yow conduct i ka public hearing, lane do lai ka spot verification. Wa toh wa i da, ya ka District Council da kreh kam ka Sixth Schedule. Hapoh Sixth Schedule da chna ya ka aiñ. Ka aiñ toh ya kani hu ya toh wa phi, toh ka aiñ waheh chnong wa 2015. Hapoh ka aiñ waheh chnong 2015 da ong i, lada ki chnong kiwa kwah u mih chnong, lane wa kwah u ya bilang. Madur myntu kam ka Namdong A, Namdong B, ong ki kwah i wan dooh kawi donhi ki Namdong ya bilang na le. Ha katæ hi ka jooh u lai, wa toh wa yow u pait ya kitu ki kyndon. Tæ myntu katæ ka i lem, i ym ye di u lai palat ya katæ. Katkam katæ kawa da e da ka aiñ, kawa da chna, da pass ha House, da yoh ka assent na Governor. Halor katæ u ya kreh i, palat ya katæ ym ye di. Manda dep i synchar, da u pait bniah ya ki kot waroh, da pynmih ka notification. Kat ki um hun, tæ sñiawbha de ya che yong bru, Lym hun phi appeal ha ka EC, lym toh ha ka EC, lai appeal lan cha ka High Court. Tæ nga iwi donhi kyrpad ya phi, wa sñiawkha sñiawthooh ya ka office, wa ym phær hi sñiaw di man bru manda chrai klam bait, chi yung ym phær ka bei u pa la wa chrai ka tæ rap pynkon pynat bait ka. I waroh ya pdiang bait di tæ diwa sñiawbha diwa burom. Tæ u kyrpad wa kan wa em leh i krehlang wa ka office. Waroh mut i don i bha i jingbha. Ym em i myntoi yong nga, yong ma, yong ma, yong mi samen ini. Hynrei waroh toh ka jingmyntoi lang. Tæ u ong i phi u kyrpad phi sa chisien, u ban nong yai ban ba oi tæ, wa toh wa jingkrehlang, wan ymtoh du kani ka nyngkong. Boi du u khut i, lane du lai sa chisien arsien, u sñiawbha phi, ym hoi ya awri, u ya lai i, yow i pait i ka jingche. Halor katæ wan kat ki wym hun manda dep wan pynmih ki kot waroh. Tæ kat ki wym hun sñiawbha ya lai pan pynche biang na office lada ye u pynche. Kat wa tip u du i, lym tip lym hun ni tæ, tæ ka court wa em lai chi. Tæ Ni pynche ni tha da ki thoh, office, ni pynche waroh, pynche. Tæ hei jingitoh wa kani ka elaka, ni tha da seiñdur ya ka nadooh por rim wa jia, nadooh sdang da seiñdur ya ka. Deiwa em ki pud ki ang kiwa biang. Da lai leh ka jingsynchar khadar, ju em ka wan ka wan. Ka jingya uri ura ni em ka wan ka wan. Pynwit pynthut, hai rukom synchar, katkam ki pud ki ang yong ka elaka ka jingim. Mut, ka i ka elaka Nongjngi Nartiang la man, ka jingitoh u kini man, em hi ka jingya pyni bor. Tæ man ka jingsynchar hi ko lai bait, ha kini ki por dep. Hynrei syndet syndet, kam ong phi mih noh ka jingkatkam wa pynpaw na ka office yong phi, da mih noh ki jingdawa, ka jingkyrpad, khamtam na ka liang ka chnong Thadmynri, wow win biang chapoh elaka Nartiang. Tæ hei jingitoh u kani, wa phylla man toh, hei jingskhiat toh i ki elaka wow pait, wow yoo, yow pud, yow ang, khamtam i ki Dolloi. Wa phylla toh wa pynmih wan da ki chnong, ki nongchong chnong, wa. Tæ kwah man ka daw le, ym tip ni ri ka daw. Kamwa ong waheh chnong nangtu, wa toh da wan survey, da wan inspect, da wan pait da yoo ki ka pud ka sam. Hynrei kamwa wa ki ki tip man ku pynsakhiat. Bha katkam ka jingchem yong i kam i man, em man ko katkam wa da katai le kalam, wa caretaker yong ka Thadmynri. Neibhah em em nadooh kiti ki por le em em ya hap ko, em em pdiang ni, em em ya hap ko neibhah wa yoo i toh ymtoh wa em nongrim. Lada toh wa em nongrim, lada toh kawa che, tæ ini le yong i mut i kwah i toh u lai ko katkam ka rukom hi. Neibhah i, tæ yoo i toh ini toh i le yong ka Thadmynri bad kamjooh ne ka Nartiang le man iwa lait, kla bha. Neibhah ym jooh em chikat tu nu mynnu le. Hapoh Thadmynri da synchar da nadooh waheh chnong le da thung da pynman ya ka chnong Thadmynri le da ka Nongjngi hi, da Dolloi Nongjngi hi. Bad hadooh ki kam ki jam waroh le jingitoh wa ka elaka, kamjooh le jingitoh cha ka office le, da lai bait hi ka poi yong ka elaka Nongjngi. Tæ kwah klam chi ni. Tæ jingitoh wa kani mut kamwa da ong u caretaker ni, toh kani toh wan pynmih noh ka jingthut ka jingwit. Khamtam synchar khadar, khamtam na ka liang yong ka chnong Thadmynri, katkam wa pynpaw kiwa ym lai bait de kam chnong kam thaw. Tæ hei jingskhiat man, ymtoh man, ymtoh u jia kam ini jia. Bad hajooh i por le, man kani toh kam u pynjynjar hei ki chnong. Toh lehse i, yow toh, yow pud, yow ang lada em i wan i wan i thut i wit hapdeng ka elaka. I kam ka elaka i ye i pynbait, hynrei man kat i kam chnong wan yong ka wan wan chnong, ym hoi pynjynjar ya ki, toh i man ki kam u man hi. Tad hadien wa dep pynbait, man dep pynbait, katæ lai wa diwi. Tæ nga heini por nga kwah u klam chibynta ha da dep pynche hi na tu ki jingthoh cha ki office burom, katkam ki jingpan ki chia, ka jingthoh u kani kam. Tæ nga kitæ du chuh ba ki ktien kiwa mih, tæ kyrpad le khamtam ya ki ka siang kiwa chikat tu da man i parajan. Tæ ym hoi hi leh u kwah ha i chi wym toh, lane i ka elaka leh yong jngi leh kwah i chi wym yoh dur re man i elaka yong jngi. Tæ ym ong, ym kwah hi de leh u ong wa ka elaka yong jngi. Bad ka elaka Nartiang leh ym hoi wan hi u kwah ko neibynta man u kam bait man hi hawa yoh i wym toh sap de. Tæ ka pat leh man i ka office tæ man u pyrchah hi katkam ka jingstad yong ki. Tæ ym yoh sa mut man i ki khon ki rayot poh ka district, ka council, man i u chong suk u chong saiñ, bad man i leh kiwa ya tip bru tip blai. Tæ nga tip ki chwa, tæ chibon. Slem mo 2022. Kani kam da leh chwa ka phrang. Nga ong kwah man leh nu nu leh man. Kam da ya ru ri mo ja, ru bu ru long sawa mi chwa. Em ka pateng da sma ko um mula. Mo ye ong duk tia pateng. Man, ka ong ka pateng. Man kwah man. Ni la da yu phi jan, hadooh phi u da kreh phi hapoh ni. Kam, hadooh em biang ni kot ki sla, da biang ka de ka ski satar, da biang ka de ka pai ka de yong yo phi. Ki la yu hi, chem phi hapoh ka man ni nga. Office, kot ki sla, hadooh ki, ki persken. Hadooh ka hali hator, hadooh ki lum ki kdeng, ki da soh, ki da kunei phi, kunei ka. Man nga ong ko ini nu man ini ta. Ka wa ya ho rin, ko ja du phi tu phi. Mak tu phi, phi la ro du phi du mo ta. Ni he tu. Nga du phi ong ko ni tin. Nga da ong ka wa em do rin mo ja du tu long swan swa. Nga la ka wa ro yong bru, i bru to ro yong i. Man hap man lai ka wa rin mo ja. Ka te khublei chibun, khublei ro. Lai sna tiang. Wei la ka le to yo sna tiang, lai le sna tiang. Ni se wi la ka tu ko wa, wa ya san ni, ni da dep to di wa pubor ko he, mut di wa ya ngait lang he di paidbah se. Tu wa de. Tu ya san ni bor to. Pynpaw jingsngew kawa khroo kaptan ka law officer, wa em burom i, kawa da dep pynche, kawa da dep pynsñiaw ha ka bi. Kani ka jingchem ka bi. Chwa wa pynpun ya kani ka jingyalang. Na ka liang yong nga sñiawtoh wa khublei phi sa chisien. Tæ wa ha u mih phi na kani ka office kawa em burom. U lai phi cha ki yung ki sem ki yong phi la, wa u Blai Tre Kynrad. Tæ emlang chirup phi, kamwa poi phi ni de wa suk wa kmen. Poi phi le cha ki yung ki sem ki yong phi de suk wa kmen. Tæ khublei le ya kini ki officer yong i, kiwa de chimkhia ya kini ki jing wym ya bait yong i hapoh ki elaka ki yong i, hapoh ki chnong ki thaw. Tæ kyrmen iwa ha kawi ka sngi, kawa da dei ong wa waroh toh kani toh ka yung kawa em burom, kawa u pait u yoo ya ka chong suk chong saiñ hapoh u pud u am ka District Council, kawa u pait le ya ki khyndaw ki siam. Tæ ni ma itæ, e wa kani ka jingchem yong i ha kani ka sngi u man ko lympu i ka pynbait myntu le, hynrei ha kawi ka sngi kyrmen iwa u ye u ya pynbait, khnang wa kini ki chnong kiwa man marjan pud marjan sam, u yoh ki ya katæ u pud u sam u bait, bad le u wan katæ ka chong suk chong saiñ. Deiwa ym hoi u mih kinu kinu. Nga la sñiaw phylla ba, sñiaw kwah halu ap wa kitæ ki jingyaumsnam daw jia ka, lada jia ki ayu kit khlieh. Tæ katæ ayu kit khlieh, tæ u wa jia ki pli u wa plan bor tæ kit khlieh, tæ a jingyap nong kit khlieh. Tæ nga ym yoh sna mo u man kam itæ. Da ka luti kawa suk, da ka luti kawa mo u mih kam kitæ ki jingjia. Ki luti wa kini ki nongyalam yong phi, na ki nongyalam yong ka Nartiang, lane na ki nongyalam yong ka Nongjngi la, wow thooh ki da ki lad ki luti, kamnu wanrah ya katæ ka chong suk chong saiñ, lane kamnu wanrah ya katæ ka jingya pynbait pud pynbait sam da ko man tikna. Tæ wa kani ka jingyachem yong i ha kani ka sngi da pynwai ka, khublei chibun.